أخباركم يا شباب عاملين إيه؟ إن شاء الله النهارده هنشتغل في chapter 2 ونشوف القصة بتاعة بيب وصلت لحد فين. آخر حاجة طبعًا إحنا وصلنا لها لما بيب وجو مشيوا ورا الsoldiers لما طلعوا كانوا بيدوروا على الاتنين الconvicts الاتنين المتهمين وسمعوا بعض الshouts الأصوات العالية والخناق وكده أهو. هنشوف دلوقتي هيكتشفوا إيه. الsoldiers بقى اللي هم الجنود دول ran into the marshes and we saw two men شافوا اتنين they were fighting and covered in mud هم الاتنين عمالين ماسكين بعض دعك هم الاتنين بيضربوا بعض they were fighting بيتخانقوا مع بعض. the soldiers pulled them away from each other وشدوهم وفصلوهم الsoldiers الجنود. in the light of the soldiers torches في الضوء بتاع الكشافات أو المصابيح اللي مع الsoldiers الجنود I saw the man that I had helped شفت الراجل اللي ساعدته. I wanted to say I didn't tell the soldiers where to find you. كنت عايز أقول له أنا ما قلتلهمش حاجة. But all I could do was shake my head. هزيت بس راسي كده اللي هو بقول له أنا ما عملتش حاجة. He gave me a long strange look which I will never forget. اداني نظرة عمري ما انساها. I have something to say, he said. الراجل المجرم هيقول حاجة. It was me. الراجل ده بدل ما يعترف على بيب اعترف على نفسه قال It was me. I stole the food from the blacksmith house this morning. أنا اللي سرقت الفود. أنا اللي سرقت الأكل. He looked at Joe and added وضاف كمان وقال I'm sorry that I ate your meat pie. أنا آسف إني أكلت الميت باي بتاعتك الفطيرة بتاعت اللحمة بتاعتك. طبعًا جو هيرد عليه قال له: "You are welcome." بألف هنا وشفا، تحت أمرك. "We don't want you to be hungry." Joe replied kindly. رد بعطف وطيبة. The man turned away. Then he was taken to a boat nearby which took him to the black prison ship. يبقى الراجل ده خلاص اتاخد، الجنود أخدوه ورجعوه تاني للship السفينة اللي هي تعتبر prison ship سجن يعني. Far out on the marshes, we watched as he climbed back onto the ship in the distance and disappeared. والراجل ده اختفى خلاص من قدامنا. At that moment, the torches went out. طفوا خلاص التورشز. torches اللي هي المصابيح اللي في ايديهم او البطاريات اللي في ايديهم اللي بينوروا بيها. A year passed. عدت سنة خلاص. I worked every day helping neighbors with the small jobs. كان بيساعد الجيران بوظائف بسيطة كده يحتاجوها. But in the evening I went to the village school. كان بيروح يدرس. The old lady who taught me often fell asleep. الست الكبيرة اللي دايما كانت بتعلمني كانت بتنام. Leaving her granddaughter اسمها بيري to show me. يبقى كانت البنت اللي بتعلمني أو بتذاكر لي اسمها بيدي هي دي اللي كانت بتعلمه how to read and write. One night Joe عمل إيه بقى الراجل ده شاف إيه saw me sitting by the fire. جو ده شافه وهو قاعد جنب الفاير كده بيذاكر as I was practicing my writing. قال you know Pep you are very clever أنت شاطر وذكي. فأنا باسأله did you ever go to school Joe هل أنت رُحت قبل كده المدرسة؟ No Pep he replied my father didn't let me go but he had a good heart. بابايا ما سمحليش إن أنا أروح المدرسة لكن كان طيب. He taught me to be a blacksmith وعلمني إزاي أكون blacksmith حداد and after he died I met your sister she is a fine woman. وبعد ما هو مات قابلت أختك دي بنت كويسة. I looked into the fire رُحت أنا بصيت في الدفاية دي الfire. I'm glad you think so Joe I said at last. يعني أنا يبسطني إن أنت بتقول كده. I wish she wouldn't hit you though. جو بيكلمه بيقول له أتمنى إن هي ما تضربكش مش عايزة تضربك. I'd rather she hit me than you. أتمنى تضربني أنا أفضل إنها تضربني أنا على إنها تمد إيدها عليك. We will always be best friends won't we Pip. واضح إن جو ده شخصية كويسة جدا وطيبة وبيحب بيب. Just then Mrs. Joe came in. دخلت بقى أخته اللي هي مرات Mr. Joe. If this boy isn't grateful to me now, he will never be. دخلت طبعًا بالتكشيرة بتاعتها بتقول له: "لو الولد ده مش ممتن ليّا، مش شكور ليّا على اللي أنا باعمله معاه، الولد ده عمره ما هيبقى نافع، عمره ما يعني يشكرني." I tried to look grateful. حاولت أبقى ممتن ليها, but I didn't understand what Mrs. Joe meant. ما كنتش فاهم قصدها إيه. Miss Havisham wants Pip to go to her house. إيه الأخبار اللي جابتها له بقى أخته؟ ليه بتقول له حاجة زي كده؟ جابت له أخبار بتقول له إن أنت هتروح تلعب عند واحدة اسمها ميس هافشام، تروح كده تسليها شوية. الست دي ست غنية مش متجوزة، ست كبيرة في السن بس مش متجوزة، وهنشوف طبعًا القصة بتاعتها بعد شوية. Miss Havisham wants Pip to go to her house, she said, and he must go or I will make him work hard here. هخليه يشتغل
جامد هنا لو ما راحش هناك. Everyone in the village had heard of Miss Havisham. الكل سمع عن Miss Havisham. She was a very rich lady who lived in the nearest town. ست غنية عايشة في التاون القريبة مننا في المدينة قريبة. However, most people had never seen her because she never left her large old house. الناس ما كانتش بتشوفها علشان هي عمرها ما بتسيب البيت الكبير بتاعها. So how does she know Pip? Joe asked. طب هي عرفت ازاي بيب؟ سمعت عنه فين يعني؟ فshe doesn't know Pip. Uncle Pumpchuck visited her. الراجل ده اللي هو عمها هو اللي راح زار Miss Havisham and she asked him if he knew a boy who would go there to play with the child who lives there. قالت له يعني أنا تعرف ولد ممكن يجي هنا هو يعني يلعب عندي شوية كده يسليني. Mrs. Joe replied بترد وبتحكي لجو. The boy will make his fortune by going to Miss Havisham's house. الولد ده هيبقى غني. fortune هي مقصود بيها حظ وممكن تيجي بمعنى ثروة فلوس. هي طبعا هي جاية بمعنى ثروة أو فلوس. And he's going there tomorrow. هيروح بكرة. Then she jumped on me. نطت كده عليا زي الإيجل زي النسر كده on a lamb. I was washed very well that night. نطفتني كويس. ادتني shower. Uncle Pumpachuk took me to Miss Havisham's house in my best clothes. لبست أحسن لبس عندي ورحت لها تاني يوم. أخدني Mr. Pumpachuk. We waited at the gate until a very pretty but proud young girl appeared. في بنت جميلة ظهرت بس متكبرة شوية والبنت دي اسمها ستيلا. This is Pip, said Mr. Pumpachuk. الراجل ده بيعرفها بيقول لها ده بيب. قالت له come in Pip, she said opening the gate. فتحت البوابة. Uncle Pumpchuck wasn't invited in. ما تمش دعوه جوه ما دخلش يعني ما تسمحش إن هو يدخل. So I left him at the gate. I followed the girl through an untidy garden. مشيت ورا البنت كده في الجنينة اللي كانت untidy مش منسقة كويس. The house looked unused and most of the doors were closed. تحس إن البيت ده مش مستخدم ومعظم الأبواب مغلقة. Everything was dark inside. كل حاجة ضلمة جوه. And we went upstairs with a candle. وطلعنا فوق بشمعة. The girl left me at a door. البنت سابتني عند باب telling me to enter. وقالت لي ادخل. Inside was a dressing room lit by candles. The curtains were closed so no daylight could enter. طبعًا جوّه كانت dressing room وكانت مضاءة بcandles. كلمة lit دي الpast participle من كلمة light يعني يضيء، والcurtains الستائر كانت مقفولة فما كانش في أي ضوء داخل الأوضة من برّه. And then I saw her. شُفت الست دي the strangest lady I had ever seen or would ever see. أغرب واحدة شُفتها وهاشوفها في حياتي. She was dressed completely in white. كانت لابسة أبيض with a long white veil and flowers in her hair. وكان معاها كمان flowers وحاطة الveil اللي هو الطرحة بتاعتها لونها أبيض، وحاطة زي flowers كده أهو في شعرها but her hair was white. لكن شعرها كان إيه؟ كان أبيض. but her hair was white. لكن شعرها كان أبيض. The flowers were dead والflowers ميتة and the white dress was now yellow with age. الفستان طبعًا لونه أبيض صفّر زي ما إحنا شايفين من كتر ما هو اتلبس فترة طويلة جدًا مع الوقت. I saw a bride. شُفت عروسة in a wedding dress, but everything about her was old and sad. كل حاجة تحس إن هي حزينة، قديمة، كبيرة. Let me look at you, she said. خلّيني أبُص عليك، ورّيني كده شكلك. As I stood before her وأنا واقف قدامها, I noticed that the clock had stopped at 22:09. لاحظت إن الساعة واقفة على 9:03. Do you know what I have here? وهي بتشاور على قلبها بتقول له أنت تعرف أنا عندي إيه هنا؟ Her hands on her heart. حاطة إيديها كده على قلبها. Yes, madam, I replied. It's your heart. قالت له, a broken heart. قلبي مكسور. She said. Then after a moment she added, I'm tired and I am bored. Play. العب شوية. I wondered what game I could play. إيه ممكن اللعبة اللي ألعبها؟ أنا سألت. So I replied that I couldn't play alone. قلت لها معلش أنا مش هعرف ألعب لوحدي. فقالت له call Stella. نادي البنت. Stella. The old lady said. When Stella entered, I saw that she was the girl who had let me in. هي دي البنت اللي سمحت لي بالدخول. Now she was told to play with me. ومس هافشم طلبت منها إنها تلعب معايا. But he is just a poor working boy, she complained. بتشتكي. الولد ده ولد فقير. Savisham said something to her. قالت لها حاجة. I couldn't hear clearly, but I thought she said, well, you can break his heart. من الواضح إن مس هافشم عايزة ستيلا تكسر قلب بيب
عايزة تنتقم، الست دي وراها قصة كبيرة. And so Stella and I played the games while Miss Havisham watched silently. أنا وستيلا قعدنا نلعب وهي Miss Havisham كانت بتتفرج علينا بصمت. What dirty hands you have, Stella said unkindly. بتكلمني كده بقسوة، أنت إيدك متسخة. And what ugly boots. حتى البوتس بتاعتك شكلها قبيح. البنت دي كده يعني بنسبة كبيرة جدا متكبرة وبتسخر من بيب. I was ashamed. حسيت بالعار والخجل. Finally, Miss Havisham called me to her side. بعد كده Miss Havisham نادتني، قعدت جنبها. What do you think of her? She asked. رأيك في البنت دي إيه؟ Looking at Stella. فقلت لها I think she is very proud. أنا شايف إنها متكبرة and very pretty وجميلة and very rude ووقحة في نفس الوقت. I said I'd like to go now please. أنا عايز أمشي. Miss Havisham made me promise to come back in 6 days. خلتني أوعدها إن أنا أرجع لها تاني في خلال 6 أيام أو بعد 6 أيام. Then Stella led me back through the dark house and out into the garden. وصلتني لحد الجاردن بره الجنينة. Before I left, Stella gave me some food and drink. ادتني أكل وادتني مشروبات، حاجة أشربها يعني. But didn't hand it to me. لكن ما ادتنيش الحاجات دي في إيديا. Instead, بدلا من ذلك, she put it on the ground. حطت الحاجات دي على الأرض. Tears came to my eyes. قعدت أعيط. When she saw that I was crying, she smiled. البنت دي فرحانة فيه. لما شافت إن هو بيعيط هي قعدت إيه مبسوطة وكانت مبتسمة. I returned home hurt and ashamed of my simple life. رجعت البيت طبعا مجروح، حاسس بالخجل والعار من حياتي البسيطة. In the kitchen, Mrs. Joe and Uncle Pumpchuck were waiting for me. مستنيين الأخبار طبعا، أخته وأنكل Pumpchuck. They wanted to know what had happened. عايزين يعرفوا إيه اللي حصل. But I didn't want to tell them the truth. Later, when I was alone with Joe, I told him everything. يبقى ما قلتش الحقيقة دي لأختي ولا أنكل بامتشوك، لكن قلت الحقيقة دي لمين؟ لجو. I said that the beautiful girl at Miss Havisham's house had said I was common. يعني هو بيشرح له بقى وبيقول له اللي حصل. قال له إن البنت اللي موجودة هناك اللي هو قصده ستيلا بتقول إن أنا common يعني واحد من العامة، واحد من الناس الفقراء. and that I felt ashamed وحسيت بالعار وبالخجل. طبعا جو كويس جدا ويعني وهيساعده في الكلام ده، دايما بيتعامل معاه بطريقة كويسة. جو told me to be happy. قال له لا، عايزك تبقى مبسوط with my position in life. But I couldn't forget what had happened. ما قدرتش أنسى اللي حصل. I knew that this was the beginning of something that would change the rest of my life. أنا عارف إن دي بداية حاجة هتغير حياتي كلها. I decided to learn as much as I could at the village school. حاولت أتعلم كويس أوي بقى. If I had a better education وعندي تعليم أفضل, perhaps Stella would be kinder. Stella هتبقى أطيب معايا. 2 days later, I asked Biddy if she would help me more with my lessons. طلب من بيدي البنت اللي بتذاكر له وبتعلمه ممكن تساعديني أكتر في الليسنز بتاعتي. And she happily agreed. The village school was very busy and noisy. بتكلم عن المدرسة كانت فيها دوشة طبعا وضوضاء شديدة وكانت زحمة. But when I left it that evening, I hoped that with hard work, I would one day leave my simple life behind and become a fine gentleman. في يوم من الأيام هقدر أسيب حياتي دي خلاص وأبقى gentleman. On my way home وأنا مروح I met Joe at the village inn. قابل جو في الفيليج inn زي بار كده صغير أو حانة. He was sitting with a man I hadn't met before. كان قاعد مع راجل ما شفتوش قبل كده. He looked at me strangely. والراجل ده بص لي كده باستغراب شوية. It is bad weather tonight, Joe said. جو بيقول إن الجو وحش جدا. The mist is so thick you wouldn't know there was a prison ship out there in the marshes. مش هتشوف إن في سفينة يعني في المارشز من كتر الشبورة. Oh, is there? asked the man. I don't know this area. أنا معرفش المنطقة دي. It seems very lonely out on those marshes. طيب ده الراجل اللي هو قاعد مع جو. هنعرف قصته حالا. Marshes are always lonely, replied Joe. الأماكن دايما تحس فيها بالوحدة كده. الأماكن دي تلاقيها إيه مسكتة دايما. Perhaps you are right, said the man. The man then asked if any escaped convicts had been found recently. الراجل بيسأل جو هل وجدوا أي مجرمين، أي متهمين، في ناس هربانة اتمسكوا قريب. And I began to feel uncomfortable. حسيت بعدم الارتياح. Then the man stirred his cup of tea. Stir معناه بيقلب المشروب، بيقلب كوباية الشاي
بتاعته and I saw that he was using a blacksmith file. وبيقلّب بعد ما يقلّب الشاي أو بيقلّب المشروب اللي في إيده ده، وبيستخدم الفايل المبرد بتاع الblacksmith بتاع الحداد. المبرد ده هو نفس المبرد اللي سرقه بيب للراجل المجرم قبل كده. It was the same file that I had taken from Joe's workshop a year ago, but Joe didn't notice. جو ما لاحظش حاجة زي كده. بكده إحنا خلّصنا chapter 2. أفكاره برضه مشوّقة وجميلة جدًا. هنعرف بقى مين الراجل ده وشخصيته إيه، وبيعمل إيه مع جو. هنعرف الكلام ده كله في chapter 3. نجهّز نفسنا للأفكار اللي جاية ونذاكر طبعًا الأسئلة. هتلاقي الأسئلة بتاعتها critical thinking questions، محتاجين بس نعرف الأحداث، لكن مش بنحفظها، وبنجاوب طبعًا الcritical thinking questions على حسب رأيك أنت. شد حيلنا يا شباب. get it easily with Englishly.